מיטן גרויסן אמונה די וואכעדיגע סדרה שטייט דאך ותלך ותסע במדבר באר שבע. וואס זאגט רשי ותסע? וואס טייטש ותסע? עס האט פארבלאנדזשעט. וואס זאגט רשי הקדוש ותסע במדבר באר שבע? שחזרה לגלולי בית אביה. איז צוריק געגאנגען צו די עבודה זרות פון איר טאטן. ס'איז א קאצקער ווארט, אבער איך וועל דערציילן די מעשה. ס'איז געווען אזוי, ר' מרדכי פאגראמאנסקי ער איז געפארן מיט עפעס א מוהל, איז ער אריינגעפארן פון מינסק קיין קאוונע. מיט א מוהל! און בקיצור מ'האט געדארפט אראפגיין אינמיטן וועג און מיטן באן, געפארן מיטן באן געדארפט אראפגיין, און זיי האבן פארגעסן דעם סטאפ ווי זיי האבן געדארפט אראפגיין, זענען געפארן ווייטער, און אז זיי זענען געפארן ווייטער האבן זיי שוין נישט געקענט די קומענדיגע סטאפ אראפגיין, און געדארפט פארן ביזן סוף, און שפעטער נעמען נאכאמאל די באן און צוריק קומען ביז דארטן. און דער מוהל האט געהאט אזא עגמת נפש, אזא שלעפ וואס. האט ר' מרדכי פאגראמאנסקי אים דעמאלטס געזאגט א ווארט, אויפן וועג גלייך, ווען ווען די רגע וואס מ'האט פארשפעטיגט דעם סטאפ, דעם, האט ר' מרדכי פאגראמאנסקי געזאגט אזוי, אז די קאצקער רבי זאגט, אז פון וואנט, וואס זאגט רשי, ותסע במדבר באר שבע, זאגט רשי, שחזרה לגלולי בית אביה, פון וואנט מ'רעדט פארבלאנדזשעט, וואס זאגסטו חזרה לגלולי בית אביה, געבלאנדזשעט, וואס זאגסטו חזרה לגלולי, האט ער געזאגט קאצקער רבי, ווייל א איד בלאנדזשעט נישט. א איד ווייסט א יעדע בהשם מצדיקיך כוננו, מען פארבלאנדזשעט נישט, אז דו פילסט זיך פארבלאנדזשעט ביסטו געווארן א שייגעץ ווי דיין טאטן, שחזרה לגלולי בית אביה, צוריק גיין צו די עבודה זרות פון איר טאטן, זיך צוריק גיין צו די עבודה זרות, ווייל א איד ווייסט מען בלאנדזשעט נישט, אז מען פארגעסט זיך א סטאפ פון א באן, צו מען פארגעסט זיך ווען צום הימל דא איז שטעקט עפעס. ער איז אנגעקומען, אזוי האט ער אים געזאגט אויפן וועג, און ער איז אנגעקומען ר' מרדכי מיטן מוהל, סוף מ'האט געענדיגט דארטן, איז דארטן אין יענעם שטעטל, איז אראפגעגאנגען פון באן, מ'זעט דארטן עפעס א איד זוכט ארום, האט ער געפרעגט וואס קען מען דיר העלפן, ער איז געווען זייער צוחושט, האט ער געזאגט ס'האט געדארפט דא אנקומען א מוהל, און די מוהל האט אפגעזאגט, ער זוכט איך ווייס נישט וואס מ'טוט דא, ער דארף קומען, ס'האט געדארפט קומען א מוהל, ער האלט נאכטן טאג א ברית, האט ער אים געזאגט, ער איז דאך געקומען מיט א מוהל ר' מרדכי דארטן, האט ער געזאגט האסט פארשטאנען? גיי פארשטיי. אבער מען דארף עס גלייבן נישט נאר ווען דו זעסט דעם מוהל, ווען דו ווען דו פארשפעטיגסט, פארשפעטיגסט, ער איז מיר אראפגעפארן די באס אויף מיין פנים, און איך מאך אים אזוי און ער וויל זיך נישט אפשטעלן. אהא? איר פארשטייט? דא דא דאס לעבן.